Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ny inɛ. Ca lat ɣöö General Olony thiecɛ nath tin la South Sudanese ɛn ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kä mal. Ca lat ɣöö dee ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kä mal a jɛn tha̱a̱nyɛ danɛ ca tha̱a̱ny kɛ jɛ. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɔɔl nɛy diaal ɣöö nhɔaknɛ mal. Kuäär Aguelɛk ni General Olony cɔɔl ɛ naath diaal ni ɣöö manɛ ro̱o̱dan kɛ kui̱ malä mɛn ca lat Salva Kiir ɛn ɣöö ba la̱th lät. Kɛ ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r kɔn diaalɛ ɛn ɣöö denɛ mal mi ca bi nyɔk kɛ däk la̱th lät. Cɔɔl ɛ naath. Cɛ lat ɛn Olony ɛn ɣöö ɛ naath woc ro̱o̱diɛn kä ruaac mi cia thuɔ̱k kiɛ ruac mi dääk naath. Mi ruac mi dääk naath ca lat General Olony ɛn ɣöö ɛ naath woc rɔ thi̱n a lat kɛn nyin malä kiɛ nyin matdä kiɛ nyin nhökä te dee South Sudan derɛ jɛ naŋ nhiam. Cɛ lat ɛn ɣöö bendɛ rɛy wec kä Juba ciɛ thiasɛ kiɛ politik. Jɛn ɛ ba kɛ ɣöö bi mal ti wanɔ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn ɣöö mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö di yɛn la lät ɛ jɛn mal ci tim ŋäcnɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ run di cop kɛ 10 dɔɔr. Ɛ jɛn ɛn ta̱a̱ kɛ run 10 dɔɔr. Kɛ jɛn cäŋ nhiam bä ben rɛy wec South Sudan kɛ kɔr run da̱ŋ 10. Bendɛ rɛy wec kä Juba ɣöö cä mal cä jɛ nhɔk thilɛ mi dɔ̱diɛn ba kɛ kui̱ malä. Olony kɛnɛ Gatwec Dual ɛ kɛn generali tëë ci wä kä Kitgwang kɛ jiɛndiɛn kɛ SPLM-IO. Kɛ ɛ nyɔk mëë cikɛ jiɛn kä SPLM-IO ci wä mi cuali Kitgwang. Kɛ nyɔk in gua̱a̱th ɛmɔ cu kamdiɛn wä gua̱c bä. Cu Olony rɔɔdɛ woc kä Kitgwang cuɛ rɔɔdɛ moc kɛ mɛn kualɛ cɔli ɛn täämɛ i̱ Aguelɛk. Cu jɛn i̱ a kuäär Aguelɛk kɛnɛ dicdɛ. Olony cɛ lat ɛn ɣöö cual kɛ ji̱ ram mi nhɔk ni ji̱ cieŋdiɛn. Jɛn cual jɛ ɣöö nhɔk ni ji̱ cieŋdiɛn kiɛ do̱riɛn. Wa ca jiök i̱ jɛn nhɔk mɔ cɛ na kulɛ jiök nɛn ɛn cɛ nhɔk ni dhɔrä. Nhɔakä ni diaal a South Sudanese cɛ lar ɛn ɣöö ciɛ jɛn gua̱dɛ. Mi ti kɔn kɛɛl deri ɛ ŋa̱c kiɛ deri ŋa̱c mi naan tɛɛrä. Cɛ lat ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Olony. Ɛ jɛn mi ti kɔn kɛɛl deri ɛ ŋa̱c ɣöö ɣän nhɔakä ni diaal thilɛ ram mi lo̱kä. Ɛn ɛ do̱r ɛmɔ mi la do̱r South Sudanese ni mɔ nhɔakä jɛ. Ca lat nɛnɛ ni ti kɔn in lat ni mɔ cɛ lat ɣöö ci thuɔ̱k kɛ ni ti kɔn ti lo̱kä kɛ nuɛ lat jɔɔr nhɔakä ni diaal. Ca lat ɣöö ca kum Olony ca liɔm kɛɛl kɛ kum Salva Kiir. Ɛn Olony bä jɛn tëëkɛ naath jälɛ kɛɛl kɛ jɛ ti la ji̱ kɔaarä. Ci Olony lat ɛn ɣöö kɛn dëëcni ti la ji̱ kɔaarä tin te kä guɔ̱r ti di̱t ni ti kɔn ti kɛ guɔ̱r ti di̱t ti kɛ ram kɛl First Lieutenant General, General Thomas Mabor Dhal. Ram kɛl mi ti kɔ ti kɛl kɛnɛ General Olony. Ca nyɔk lar bä First Lieutenant General, General Beny Mon. Kɛ jɛn bendiɛn kä Juba kɛ kɔr run da̱ŋ bäŋuan. Ca lar Beny Mon cɛ ram kɛl mi te kɛɛl kɛnɛ Olony. Kɛnɛ ti kɛn kɛ run cuɔ bäŋuan kɛn mi ben kä Juba ni mɛ ku kor ko tuɔɔk. Ca lar nɔnɔ. SPLM party duŋ Salva Kiir kɛnɛ SPLM-IO Kitgwang. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ciɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Wa cu kɛn mal cu kɛn tha̱a̱ny kä Khartoum. Kam SPLM-IO Kitgwang kɛnɛ ram kɛnɛ mɛn dɔ̱diɛn cual kɛ Aguelɛk kä ruac kɛ Olony wa cu kɛn mal wa cu kɛn tha̱a̱ny ni kä Khartoum kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ko dee rik diaal tuɔɔk kä Upper Nile kɛnɛ Jonglei State dee kɛ cu cuɔ̱ŋ nɔmɔ ca lat inɔnɔ. Simon Gatwec Dual cuɛ mal ëë ca yian piny cuɛ jɛ päl ko tëëkɛ mi cɛ ben guic thi̱n ɛn ɣöö ɛn mal ɛmɔ ti rɛy tëëkɛ diw. Cɛ lat ɣöö cɛ guic ɛlɔ̱ŋ kä cɛ rik cä kɛ nɛn. Ɛn mal ɛmɔ Salva Kiir mëë dɛn ɛna cɛ go̱r duɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ dɛr mal dee nuŋ kä jɛ. Cɛ lat ɣöö jɛn daanɔ kualɛ päl malɛ kiɛ jɛn daanɔ kualɛ lo̱k dee malɛ dee jɛ lat. A jɛn lɛr daan dee yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Jɛn daan dee lar ikɛn thaak ɛmɛ. Bye bye.